Daj zakurzyć. Daj mój no zakurzyć. Klub Filmu Niezależnego. No co, da się to zrobić? A zrobi? A kierowniku, klucza nie ma. To jest w biurze, zaraz ci przyniosę. Daj coś zakurzyć, co? O, fajnie, dziękuję. Zaraz. No chyba... No, widzisz, o wszystko trzeba zadbać. Masz papierosa, daj. Zapalimy, co? No. To co, rozładowane? Klucz. Nie, papierosa. Daj zakurzyć. Jo? No ty? Jo, kierownikowi do wszystkie cygarety. To ja. To daj zakurzyć. A mów Wojciech. Możesz? Widzisz, słuchaj sobie nie wiem. Kielet cały dzień zmazany dzisiaj. Zmazany. Ja miałem cały dzień tyle roboty. A niech to, zapomniałem kurtki i kluczy do domu. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.